Casi ydy'n enw fi a fi di Bardd Plant Cymru 2021 i 2023. Dwi o ardal Bangor yn wreiddiol a dwi bellach yn byw yn Grangetown. Fy ngobeithio ni gyda rôl fel hon ydy mod i'n gallu pontio cymunedau ledled Cymru. Mae barddoniaeth a deud straeon ar lafar neu yn ysgrifenedig drwy gân yn ffurf yn amlwg hynafol iawn o fod yn cyfathrebu ac yn cysylltu gyda'n gilydd. A mae barddoniaeth wastad yn teimlo yn berthnasol ac efallai'n fwy perthnasol i ni heddiw wrth i ni drio dod i ddeall yn gilydd yn well mewn gymaint o ffyrdd. Mae canu'n yn gwaed ni fel Cymru a mae canu a barddoni a defnyddio geiriau mewn ffurf fel awol wastad wedi bod ynghlwm a'i gilydd. Mi oedd cerddi a straeon byrion a chwedla, mi oedden nhw'n cael argraff ddofn iawn arno fi'n blentyn ac felly mae'n teimlo'n naturiol iawn. Mae rai fi gyfadda nes i rioed wneud penderfyniad bwriadol o droi at barddoniaeth, ond weithiau mae geiriau yn gallu cael effaith ar y darllenydd ac yn fachos i dyna ddigwyddodd. Mae cerddoriaeth a barddoniaeth yn gwbl unedig ac yn draddodiadol. Mae barddoniaeth yn rhywbeth sydd yn cael ei berfformio yn y byw achos mae barddoniaeth wedi ei selio ar curiad calon, egni a gobeithio'n wir gael gyfarfod plant yn y byw a chyflwyno geiriau a phenillion a straeon. Be sy'n unigryw iawn i Gymru ydy'r tirwedd, y bobl a'r amrywiaeth sy'n ynghyffroi'n fawr iawn. Dwi'n gobeithio gael ymweld â phlant a dysgu gan y plant am eu cefndiroedd a'i traddodiadau a'i diwylliannau nhw hefyd. Mae'r Gymraeg, wrth gwrs, mae Cymru'n wlad amlieithog ac mae'r Gymraeg yn iaith gynhenid sydd yn cydflodeuo gyda gweddill y diwylliannau yma ac felly mae amrywiaeth yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn gen i. Mae natur yn rhywbeth tu hwnt o bwysig yn yr oes sydd ohoni. Mae yna lot o eiriau bellach yn y Gymraeg sydd ddim yn cael ei defnyddio achos bod ni wedi datgysylltu gymaint o'n harddwch naturiol ac felly dwi'n gobeithio'n fawr fedrwn ni ddeifio mewn i atgyfodi chydig o'r geiriau arbennig yma sydd gynnon ni am yn coedwigoedd, am yn hawyr ni a'r holl bethau sydd yn tyfu yma. Mae yna lot o'r beirdd fel Waldo Williams a TH yn amlwg yn ffigurau dylanwadol iawn drwy mhlentyndod i. Ond hefyd yn farddegau, o'n i'n treulio nosweithiau yn gwrando ar Eminem a Tupac a rap a hip-hop, felly ffurfiau sydd yn fwy cyfoes a diflewyn ar dafod, ond y peth na sydd yn ei cysylltu nhw i gyd ydy y ffraethineb a'r elfen ddwyfol na slici di. Dyna sydd yn tu hwnt o gyffroes a mae yna lot o hyd ydy barddoniaeth.